Lemma. Ntin keri gambere ɲa xara ti bismillah, a di ɲandu ko, xa bismillah. Bito sikki ŋa ka ke. Biton cikki gi timme, a ti gamberen xolle wa maxa nti yobo. A ti fete do solle woyi ba, nti solle ɲani maxa xa fetente. Garanke yigo mare na toxo ɲani Konjo. Buse ɲani. Ari faren xaye tanalli. Ari a ti an na fete na lempete muri da xara lemma yi maxa gari gamberen xara. O ga gamberen coni. A di feten xobo na ro gambere key. Ma a moxon cuga gemin taxunu ŋi fayini. Keni ɲindi wori ga gamberen cegendini xa. Ngari nonga nti tini ni gambere segenda nti tini ndo mu gambere walla ga segenda. Nxani fayine to axu tana minga kitema. Gambere ngi sege futuro nga tengene a do xirari gambere ŋuti kittum pilli a ti an toxo nti n toxo ɲani Haddali. N toxo ɲani Bakary Dramé. Gambere ke wuta a ti n ke ganda di kinanga, nda do berke kinanga. Kittum pilli, ndin kittum pilli gamunde. A di landi kattu do xadi. A illa wutu xara a ti nda do berke kinanga. Nti nda do berke raga. A di landi kattu do ta sikkande ngi timmari taxundi ntanin kamma. A di gambere ŋutu o tolongome. O di joppa bane fillo, bane fillo. Nde xasu filli ya ɲa ke bane fillo kamma. Min ɲi megi sage n cefe xanne nda a gamundini mey. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ma kota ngarini, soro ngarini katten xay xarallumu ku nanti, an ga na ɲi ketti, man ɲana kammu. Ngatin a ɲa kundu, an na ɲa kundu. A domu karo da kille go tongono yi, o soro segi jate ɲana kota gado tongo ken. O soro fili banandi to ku kutu kumatu. A ga do xiri, a ga contrôle nde bara ga duguta a ti. A ti lemuna ti xa seberi. Xana hammi, xana xa hammintu. A ti horo ku ga kebe kinno i ni kitta i sembendi jebere ɲayi. I na ɲa kinna ŋa xamene, i na do ɲaxaliye do sowoye ya kinna ŋa. A yogo na i letini anda ŋa xadi maxa noxu de. O birene meda. A yille tambo tana ronu du. To birene meda. A tan xara ga fonninne be da safaxannu be do ɲimu be ga maxa an xanan xodon citi kun ga manni tuwanni laba ni deberi ma fiten ga moxo me. Xa maxa kendo bataran be kato. Wallahi a kota ga duguta digame ŋa. A ga duguta digame ɲaxa jin min cen xamare. Gambere ŋuyi ngi jimme ɲa ma ille nga kare. A ken cefe kota. Minga murunu maxa kota be nanti ŋumu lanna ɲampi maxa. Gati nti ampana maxa yirigi, nti ampana maxa waga. Nti bo tuwaxu tananere nga xaranga ba ti inti kentu xannere. Na ɲano ŋa, na ɲano ŋa, na ɲano ŋa, na ɲano ŋa, logorunga. Ndi letara ɲa safana wori ngira, ntanga mari dinga de. Ke sere melini ŋa kunduɲa, antaxin xaranŋunini, anti foko ni ndanga. Ati ni ndanga ta, golle be lemunu ngan xawa deberini, an ni rey. Aywa, ay me nawtu xalisin xibar daga ke xobindanga ke debe, daga ke xalisi wutinda ke debe, ni ke ɲayi ke tata. A sagetinda confiance griyo. Bon, nga fayini ta. Bon, ngari kelle tara safana wori ngida ko sirindi mbatte. Ti mulla ke ta xoro, a joto ɲexi. Bon, serenti falle, i mulla an na kini, a na daga, a na yaxare ɲexi, i na toxo du falle, xa na sage terene. A ti yogon xibare ke, i dan tumandi ke, i na yaxare muru na ra konte. Ngida ta ayi, a tandi xaranŋundi. Xaranŋunde kenu do nafaɲa. Ken nafan kille, mangana illa yaxini naxa dur xo tan na ken ke ŋoro maxa. An na duwa dangata. A di kitten kino bane bane. A ti duwa. O ga baka kotan be, a ga dunŋe nga yigin tuncini, a di ntaxundi kompen noxo. O ga taxuna tindanga tangana bogu. An ga na tere, an ga na fobe kita. Xaranŋe tana fay ke da ga kinninga de. An do fobe ganare, an gidani ga taxuna, an ni wutu, an ni kina, an na ti ndu kuwa kita. I fay. Ken xaranŋe tana. I ga na gode be wutu na kina nga tankan tigi tike. An na kella, a ga na gobo, an na fobe ge, an na ti kagumu ɲa na xa, in keni lemene ɲa. Ngari na ɲa murunda. Na maxa ɲa fogume xirisaxu. Na ille ɲa na murunda, na ille ɲa na lemene. A ti ken gobo lemene da. Jaxu ga ti xaramoxo gana, xaramoxo ɲa ni jaxa. Ko, mahar. Gambare bane xaramoxo. Non, non, non. A ti ken ga na dangi, an ga birene do tunkeni be, an ni batu. Sere be nda tolonŋa ŋa ti fi sire ɲaŋa na dema. Sere be nda tolonŋa ŋa ti Allan kute do fi bure an na bara. Wayri, ken be ga tolonŋona ŋa fi buru ɲaŋen do Allan kute ŋa. A ti an do ken ga na ken debere a ɲille ne rini ga da ga tini, an de ke ɲa kamala wo. Fi buru ɲaŋa na ɲande. An xa di a dema fi buru ɲaŋe ke. Awa tangana ken deberi, i raqe ke jarante ɲana, Alla nta barke ranga. A na ko nan baxa baxa. I gere ko xa mene, an di ɲa ta barke nta. Hara mburu jonko ko do tamman taxa kitta. Xaranŋen payi. Xaranŋen ɲa. A tan tun ga na kebe xa wutuna kinanga. A ga na ɲa gode ɲa na tiga na mama, mago konta. A wurona sondome ŋa, ŋa na fotana kita, na fo xore kini ke. Bere an ga na fonne kini anti mungune. Xaranŋen payi. Xaranŋen ɲa kayi. A woti nan da ŋa xadi, ken dangen para, an da gari meɲi lolo duna, a gari kebe kina ŋa teleŋe i ti ɲaxaliye do sowoye, an na tiga, an na mama. A ti ken di an ke fi xanani ŋa. A ti ɲaxamala ko ŋulliye go a fay ke. Sere ŋa na kebe xa wutuna kene ŋa maxa ti, bo, kebe xa, ke bane xa wono ŋa, ken ke fi maxa de, ayi, maxa ken ko. Hara ga kebe ga maxa gallinŋan danŋa. Ke a xenu ye ke toxono. Ken petan xalle. A ga na ken kinanga so, an gari tinde so, a gari kinanga so an xalle fe. An xanda wande xalle ye ga ma kinanga Alla nta barke ranga. Nke mera toro ndara ke ya ga kono ngi tan kan. Ken ga dangi. Mbogu falle nda ga ni me wor no kusu ŋa na daga saga, a ti ni ndanga ya bo kande si wona maxa an xa ga mulla na deberi. Tabane nge ta danti de so sunti maxa ti go xore na maxa ɲa ken. Maxa dunge ke. Fi xore an ga ni na ɲan condo me ŋa nga mulla na deberi. Ken ko ngi dande. Ŋa na fi be ko a na ti buguti ke kille, a na buguti ke kille. Ken sirange sundana. Bo. Jago ma futu, o ma futu. Har bucinne. Xa ma futu har bucinne. Ken ŋa na dangi. Ŋa na ti danga wa de so ŋi maxa ŋumuli na ke deberi, a na ta wutini kunduwa, a ɲana kunduwa. Eywa, ken ŋa na dangi, nke ga riney de. Nke ga riney ɲi salliniya. Kota yogo a di ŋari taxunu gollen kamma korosu ŋinna. A ti kam wodi lemmen ke taxunu ngirin cigi nta inke ay. A ti li ere ndaga. A tan xara ntindi fonne xara. A ti wotu an go xoro kubene maxa tuwano ɲani silamini. Xa nga golle be kamma vraiment na liŋinda buru. An ga kiya kamma, duru xoto lemunu be, an ga na tu nanti hamminti ke maxa ni dema mi xa na ke sera. Kiyani berekere no an gollen cuwa. Salle. Bon. Nda ɲa dome ya, an ga daga a ga din xiri, a ga faren xay ŋa tinna liɲi bundu, an ga daga sagata, nda ga wini kompe. Ndu waru wo suga da nafila da. Allahu ken ceda. Wo suga da nafila da. A ga na nafila nan duguta, a na duwa, a na soxo. Ndi kiya wori ganda maxa minga la bal. Kati nga tel ni fi gabe bugu, ke wu maxa, ke wu maxa, ke wu maxa. Ma porto ti wori maxa betiye gafe, wallahi me fofo wori ganda maxa betiye gafe. Nke ke ma wora ga maxa ntatu, xindi wori beti di bane. Ndi ken ke ngari na laba. Ke ɲani, Demba. Ganda xibare nga moxo mbe. Ganda xibaren tolonŋonten ni a na sondomeran noxon ŋa kebe gan kisini duna jarabiyen ŋa bane. Na sondomeran noxon ŋa kebe ga an murugini, kebe gan cuturini, kebe gan kandana. Ko modi ŋa na ɲan xaraŋo ŋa ga dinan koy na ŋa moxo mbe. Xaramoxo ɲa ni. Ganda ani ke dabari. Ke ŋa na dangi ganda, gando ganda ga na taxo ku xaralle moyi mere. Fofo gantari ŋa na toxo ŋa ke aw ketu nan tawdu. Hammi ɲaga an ga mulla na deberi sella ga deberi nti xalisi ɲa isu. An xaran moxo fe ba. A ɲanta xawana ku. An da n fete me abata a ga mata ndanga. Kere ga ɲa xo gone ɲana ŋa, ɲa xaralle ma ɲa, ɲa remme na ŋa, an ni ɲa sutura, an ni ɲa ɲana kunduta. Pourtant na a ga kebe kinna ŋa na linŋonda.